Norok oro phai manjak jak o amchai ni ingui joto rangsak ni lukurok do okra chakra rok do ani khulumung yafaro tinini o philbrui chiri tipra motha saima saldo jeng oro palainani bagai norok joto nogo samung tongphano tini oro phaimani bagai norok joto nono tipra motha ni ingui te bubagra ni ingui norok no khaksangma hamjak mung yafaro taklai bai jeng bisibrui complete dingkha tipra motha party songsamani omoni main founder chini bubagra aboseng jotono sawi mano tini jeng tripura hastebo joto thayono o demdum amchai haino joto thayono tini ni o foundation ni salo jeng kodor program khlailai tongo tini o jagao chini borom gnang MDC Diren Debormani chaito mumbai je naithotok kai o jaga panda khlaijaka te ano o jaga boroi himabai bono ang belaikena hambai mario jomo hai arrangement chini bubagrani ashirwad tongmani bagai jeng tini omo hai khaioi chini tiprasa amchayo tasing kisisa sikang je khnatok khai chini je culture chini rusamung original je rusam borok tini orojeng ma khnamani omsek khnathotok khlaioi chino sound system bai kai chungno je oro rusabai khnarika chini bukuk Ruby Murasing bai chini borom gana Anil Deborma borom no sung belakheno hambai karon obo haike chini rusamung borogrok sung rusabya haike khnaya hangkai chini culture no sung sabo bahaike narangnaiba tini bubagrani ashirwad bubagrani chaito mung tomabai tini norok ni hamari bai chini borom gnang MDC Diren Deborma omo hai program khlaioi norok no o jagao rusabung rok khnarimani bagai chini naharmung sudu programo rusabung musamung simiya rusabung musamung to tongai na abo chini culture no narangnani bagai aboni logi singmoje bubagra busika hamjak o kokdono pirnani bo chini daitto tini bubagra saya nungyakarei tiprasani bagai bo chini representative hisabe Delhi o thangai kok sawi tongo chini bubagra tabuk bo Delhi o asukjak tamni bagai bo nogo tongai mang khamong aram khaiei kintu sabni bagai tini Delhi o thangai kok sai tongo ingkai o hawa tongnai rok o hani busarok belaiken tong kesebo ma tongkha oboni hoite phiok nani bagai chini bubagra tirprahani joto lukurok no joto tiprasar no thansang bani hinei jebabe samung khlai tongo o thansani mari tini o demdumo sung nukjagoi tongo o thansani mari baino sung jikonsa regional party ancholik party himpano tini tripura hawo tiprasani bagai kok sawi tongo chiri khogoi tongo takurok bukurok ang taising puila phaipro chini o stage sakao asugoi no o debra phaisingo naising naimeni mota mo jaga ri burung khai toni ri khai ni ang chiri borom gunang dire no masungka kebo sao dara tini o jagao tini foundation ni salo chini bubagra no logini nai rok besirban no burui chini buri rok nai ni tini o jagao 90% buri asukjak chini ma amani soman rok chini selai okra rok borom no sung borom rioi tini o jaga rignai bagnai dara hisao ang belakheno tongthokka je tini o jagao omo sudu foundation ni bagai program omo haise ma tonglia tini o jagao chini borom gunang diren ni bisingtui chini bubagrani hamjak mari ni bagai se tini oro o chikon sa hinpano rignai kangsa pano borno bagna hinei je bo step namani o bebag ni chini bubagrani hamari takuro bukuro abono sung mullo mari nai abono sung
sini khawa muitu manar nai sini bubagrani kaisa soka thinoi tini sini bubagra amsekai singno hamjagai tongo jung bebagno Triprahani joto Triprasa faidi bubagrani logi faidi nei sing jotno ni ringui tongo tabukbo piaba ang okok kaisa norono sanani muchungo sini bubagrano sejawoi tabukbo gobang malukrok sudu rajniti no hamjagai rajniti kok no hai ka rajniti faida nanan bagai tabukbo bubagrano themrengai kok sai tongnai rok gobang ma nukjago social media ni bisingtui omo hai panda ni bisingtui sini bubagrano kok haine samani rok sung nukjagoi tongo takhuro bukhuro noroni oro tini je pandang mani o panda ni bisingtui sini bubagrani message no sung rinani muchungo je sini bubagra jotono thancha khayoi o hani busarano phiyone ni bagai je sini bagai je bo representative hisabe sini neta hisabe sini kokno sainani bagai sungno phiyogani bagai bo tini Delhi thang tongoyo kintu sini Triprasani bisingono bubagrani bagai kok hamia sai tongnai rokno sung ma sini nai sini itihas no sugmana nai na rokno sung kaham ka manai tongnai sei CPM ni tabuk ni General Secretary Jitendra Chaudhary Jai Jitendra Chaudhary CPM ni amalo Montri Lagator Chaka MP Tongkha tabak klaika Triprasar ni bagai tini bubagrano sejawoi kok sai tongo takhuro bukhuro sung saimano Jitendra Chaudhary jefro CPM ni bo montri tongmani ajorabo bo kunu sobawo kok borok bai kok naregiabo tabuk Triprasar no ereng hamjamani phunugoi kok borok bai kok narogo bo je kunu jagabo kok borok bai kok narogoi bubagrano sejawoi kok sao bubagrano naki Triprasar no thogai kahinei greater Tripraland ni kok saoi bo Triprasar no thogai kahinei takugro bukhugro norok sala bubagra sungno bojako thokok laika tabuk bo chini greater Tripraland ni dabi abo sung kuno dino chini political dabi sung kuno dino abo nori manja abo noriako abo ni bagi chini MLA ro sung Bidhan Sabha bisingbo greater Tripraland ni kok sao omo hai panda bo sung greater Tripraland ni kok sao te jei maya sa sini greater Tripraland ni kok sung sao yo thangnai takuro bukhuro abo no sung bujina nangnai sudu rajniti khlainani bagai o dofano je siklangni bagai sung bubagrano logiria sung bubagrano logiri mani karon hukai sung banchenani o hawo chini hukum mukumuno sung muthangai narangani abono chini na harmung takuro bukhuro sung nukble tamu saitong borok sao je chini Tripurani je lai bumaro usukang Jitendra Chaudhary bini kok narthani sao je astobal ময়দান ni sao যেটাকে আমরা এখন স্বামী বিবেকানন্দ হিসাবে চিনি স্বামী বিবেকানন্দ ময়দান খেলাইখিব কেবলে চিনি বুবাগ্রানি মায়ুং করাই খামানি থাইরক ন তামন নংনি নাহারমং আবসুং বরন প্রশ্ন খাইদরি মুচুং তাখুর বুখুর বব চিনি Triprasar নং চিনি Triprasar গই তিনি bubagrani hamari bai nung tini MLA ngoi birodi dol neta ngoi kok sawi tongi manuk Bidhan Sabha bisingo bubagra aiko chini Tripramotha sabrumo jodi no chini Tripramotha ni candidate likha ngoi Jiten babu nung tini o jago MLA ngoi basawai kok sai tongmangla kamu bubagrani hamari bai nung tini CPM ni MLA hisabe kok sawi tongi manuk bubagra CPM no hamjago haise Triprasar mane no hamjago sung bubagra ni naharmung baina sung joto Triprasar no hamjago piaba chini bubagra no jodi tentai kai bubagra ni biruddhe jodi saka kai sung bo sanani baito takhuro bukhuro sung bo sanani baito ui thango chini Jiten Chaudhary bo chini Triprasar
tiabasini bubagrana jodi thoti prasar thogai kahini kok sai tong hakai sungbo okong ni jawab rinani bagai sungbo ready ma tongnai